สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ meuˇ maˇ gaˬ la laˇ ve le teˇ yaꞈ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ zaꞈ ve htaꞈ pa taw le co naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ca guˇ piˇ chehˇ leh, k'awꞈ la ve a tcuhˉ leh laˇ ve yoˬ. K'awꞈ la ve a tcuhˉ leh laˇ ve yoˬ. Teˇ yaꞈ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ma. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ g'a hehˇ gaˇ laˇ ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'e te leh, mvuhˇ hpeuꞈ la kanˉ hpehˇ htaˇ liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ chaw, mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'aˇ jaˇ ve meuˇ a kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Meuˇ a kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le chi hk'e hpehꞈ ve law. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh, aˉ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ a tcuhˉ leh ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, baˬ laˇ poˬ le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Zuhꞈ e poˬ le naˍ, ca maˇ mawˬ piˇ a leh baˬ laˇ oˬ le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ. Maˇ zuhꞈ e heꞈ ve maˇ baˬ laˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh le taˆ la gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, กดไลค์ กดแชร์ a tcuhˉ g'a ga te a laˇ heꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Oˇ, maˇ baˬ laˇ heꞈ law. Laiˉ g'aˇ taˆ la law le, awˬ viˉ paˍ ca mvuhˇ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ paˍ ca heh na cehˬ na bon le, mawˬ naˉ cha cheu muiˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi a hkaꞈ yaˇ kaꞈ taˆ la law. Maˇ baˬ laˇ heꞈ ve awˬ bon jaˇ mehˍ, baˬ laˇ poˬ naˍ dawˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ meuˇ a maˇ k'awꞈ la gaˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ tiˉ gaˬ la kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ haꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, kiˬ mvuhˇ kiˬ tsuhˆ te taˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Gaˬ la peuˬ leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o kaꞈ taˇ leuˇ piˇ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve ceˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo le ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ tcuh gaˇ ve law k'o, piˇ a nyi le, piˇ a nyi mehˍ. Piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la ve ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, laiˉ g'aˇ taˆ la leh le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui Facebook fan page haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ awˬ ha 97 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, wow, 525 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui maˇ kaˇ kaˇ te leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ behˬ leh behˬ leh yawˬ k'ai leh shu maˇ kaˇ k'o maˇ heˆ awˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 feu taˇ laˇ mehˍ le. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ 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 feu a laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˍ tawˆ chehˇ awˬ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A yoˬ, internet chi kaꞈ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ve โทรศัพท์ internet maˇ hehnˇ laˇ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˍ tawˆ la chehˇ awˬ mehˍ. สวัสดีค่ะ le, สวัสดีค่ะ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve awˬ nyi ma uˉ piˍ g'a hpiꞈ leh le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ zaꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ geh awˬ ca guiˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ la ve awˬ yanˇ a tcuhˉ lehˬ la ve, haˆ k'awꞈ la ve te a ve yoˬ k'oˆ ma hk'e kaꞈ, awˬ yanˇ Chi poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ law le. Teˇ yanˇ law k'o, Ceˇ maiˍ viˉ chi kaꞈ a loˉ mawˬ htawꞈ kaˇ hkaˉ ve k'oˆ naˍ baꞈ teˇ yoˬ le. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a yiˇ yuˬ leh na piˇ ve hk'a suhˍ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ k'oˆ leh teˇ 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 feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ hkui law a shaˍ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ a tcuhˉ pehˬ piˇ a haˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ a tcuhˉ pehˬ piˇ a haˍ. Neˉ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le, yawˇ hui kaꞈ teˇ geh le g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai piˇ. Oˇ hoˇ, YouTube hpawˇ sehˆ ha leh 18 g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ feu taˆ laˇ le. Nawˬ hui piˇ laˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve mehˍ. Nyi ma hpawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mehˍ. Nawˬ hui piˇ laˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ laꞈ naw le le le, ngaˬ nyi ma awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ กดถูกใจ te laˇ ve le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ cawˬ ve law k'o kaꞈ, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ. Le haꞈ yuˬ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Nyi hpaw nyi hpaw kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te laˇ mehˍ. Haiˬ le haiˬ, Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ ve laꞈ naw peuˬ. Yaꞈ nyi hpehˇ yawˇ สมุนไพร le, เห็ดหลินจือ le, hk'e te leh hpawˇ duiˬ mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh ve haꞈ shaˉ ve leh miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon aˉ poꞈ naˉ le, feu k'ai peuˬ mehˍ, feu k'ai peuˬ. Sawˉ pawˍ k'o gaˬ la ve le, yaꞈ nyi feu aˉ ve teˇ moˍ, aˉ nyi htaˇ feu, suhˉ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ feu a ve teˇ moˍ law k'o gaˬ awˬ lawn laiˉ g'aˇ mawˇ g'a awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ kaˇ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, hpehˇ yawˇ hkehˇ jaˇ law ceˇ le, hpehˇ yawˇ chi daꞈ jaˇ law k'oˆ laˇ ve le. Sehˉ piˇ a leh, uˉ k'oˍ naˍ ve naˍ hk'awˇ maˇ paˍ ve kaꞈ na e ve ceˇ. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ g'a vuiˬ yeˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, aˬ meuˍ teˇ hkui law k'o โทรศัพท์ te loꞈ la leh le, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ le, gu hehˇ a mehˍ, aˬ meuˍ teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la le, รายการ peuˬ la hpawˇ htaˇ naˉ. Chi teˇ hkui sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai shaˍ. Teˇ peuˬ tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ le, ngaˬ kaꞈ tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ca maˇ mawˬ ve law k'oˆ ma, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ca mawˬ puiˉ jaˇ. Chaw yaˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve awˬ hk'ehꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o cheuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, shu hk'aˇ suh maˇ g'a mi daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve chaw, neˇ hui laꞈ naw, laꞈ sheh laꞈ taw peh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve laꞈ naw neˉ awˬ hk'a suh maˇ k'e le, teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ le, maˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ hk'aˇ uˉ nawꞈ nehˆ laꞈ lehˉ ve hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ le maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a cuˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve awˬ chi teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ cuˇ haˍ g'awˇ yaˇ chi hk'e ve ngaˬ maˇ cuˇ ca k'oˆ peuˬ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ nyi maˇ cuˇ kaꞈ teˇ nyi g'a cuˇ e la ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw chawˇ chaw taˇ taˍ nehˬ daꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ naˉ le. Haˍ ve chaw maˇ k'oˆ, hpehꞈ sha ve chaw maˇ k'oˆ naˉ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, chaw yaˇ chaw chaw bon chaw aˉ mawˬ ceˇ le, chaw bon chaw aˉ mawˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ kaꞈ, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te cawˇ ve law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le awˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyi hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi hpawˇ le teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ maˇ k'oˆ te caˇ muiˬ caˇ ve, chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hiˉ nyi hk'a gaˬ le, ha pa suhˉ hiˉ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gu hehˇ taˍ k'oˆ ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te aˉ k'o le nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ Vietnam mvuhˇmiˬ Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh laˬ mawˇ jaˇ leh maˇ peuˇ peuˇ te laˬ laˇ ve law k'o, shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˇ taˍ cawˇ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh fa taˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi law le, ha pa suhˉ shehˆ nyi, awˬ nyi kaꞈ maˇ g'a k'oˆ laˇ sheˍ law le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi yoˬ le. Hiˉ ha pa awˇ gu ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ shehˆ nyi, yaꞈ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ nyi hiˉ nyi chi shehˆ hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi hiˉ ha pa, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ ngaˇ naˍ riˍ htaˇ ceˇ le, India mvuhˇmiˬ le kawꞈ Nicobar k'oˆ ve India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve ceˇ, awˇ cuꞈ teˇ miˇ ni cuꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ จังหวัดพังงา hpawˇ 555 kiˇ lo ceh tiˉ vuiˇ daꞈ ve ceˇ. Teꞈ chiˇ luˬ ve seˆ ve toˉ k'o maˇ g'a hpuˇ law. Hk'e te leh le aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ miˬ hiˆ ve law mehˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ kaꞈ maˇ maw maˇ maw law k'o teˇ mvuhˇmiˬ miˬ hiˆ ve tehꞈ k'oˆ leh le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ miˬ hiˆ ve htaꞈ tehˆ g'a ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o miˬ hiˆ ve chi kaꞈ le ภัยธรรมชาติ teˇ yanˇ yoˬ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve, hk'e k'o kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ le miˬ hiˆ ve chi lehˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, a lo cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi laˇ tsuhˇ g'uiˬ Andaman hpawˇ 100 ve awˬ 60% ceˇ, อ่าวไทย hpawˇ 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 70%, กรุงเทพ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 70% ceˇ mehˍ. 70% ve awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ suhˍ lonˉ kaꞈ cho cho te leh jaˇ jaˇ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le kaˇ yaꞈ k'aw cuˬ hawˉ tcuhˉ loꞈ e a ve teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o iˉ kaˆ teuˇ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh nehˬ kuiˬ iˉ kaˆ teuˇ ve naˉ hk'e k'o, mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve yaꞈ k'aw te toˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui biˇ liˆ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ kaꞈ le maˇ ca peuˬ taˍ heꞈ law mehˍ. Ha pa suhˉ hiˉ nyi hk'a gaˬ ceˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve naˉ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นขนุน k'oˆ ve le teˇ deˬ kaꞈ, ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ hpawˇ te leh nuˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ loꞈ e ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh le g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นขนุน k'oˆ ve teˇ deˬ htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve yehˬ teˇ hpaˍ le awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ kaꞈ luˉ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh k'oˆ law mehˍ le po htoˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ htaꞈ pa taw kaꞈ chaw kaꞈ k'awꞈ suh ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ maˇ jaˇ lawˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve iˉ kaˆ htuꞈ ve, hk'e k'o 140 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ปักกิ่ง k'oˆ ve teˇ venˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'e ma ma laˬ ve maˇ g'a hpfuhˇ jawˬ heꞈ ceˇ. Iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ 140 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui iˉ kaˆ g'awˆ teh kuiˬ le น้ำหวังเจียง k'oˆ ve อยู่ในเขตฉางผิง teˇ taw hpawˇ kaꞈ biˇ siˆ ngaw ngaw hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ peuˬ teˇ peuˇ le yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve htaꞈ pa taw luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ lawˬ le chaw kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นทกสุรี htaꞈ pa taw chaw kaꞈ 11 g'aˇ suh k'ai peuˬ ceˇ mehˍ le. Chi Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ kawˆ jaˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ g'aˇ la k'oˆ laˬ jaˇ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le g'a hpaw tawˆ la ve naˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chi kaꞈ nawˬ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw luˬ ve siˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi taˍ leh le ha pa suhˉ hiˉ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ lawˬ le. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ teˇ hpawˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Teˇ g'aˇ lehˬ le ha pa suhˉ hiˉ nyi k'awˇ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ peuˬ teˇ puiˇ laˬ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi veuꞈ ve aˉ boˆ hpaꞈ teh taˆ huˉ ve law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a shaw ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ chaw teˇ hkui teˇ mvuhˇ cha lehˬ aˬ mawˬ ve kaꞈ mvuhˇ naˆ laˇ k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ hpehˇ keu a laˇ la ve law le. Hk'e k'o teˇ hpawˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa hiˉ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laiˉ hpawˇ kaꞈ chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o gu heh leh faˍ taˍ cawˇ ve awˬ, iˉ kaˆ htuꞈ ve, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve, miˬ paˆ ve le chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh gu heh taˍ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve ภัยธรรมชาติ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˇ lehˬ kaꞈ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ อำเภอสบเมย teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ paˆ e ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'aw hk'aˆ hk'aw chehˇ a ve chaw kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la maˇ gaˬ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ baˬ ve chaw kaꞈ le awˬ hk'aw k'o loꞈ e kaꞈ maˇ gaˬ ve le, a ma te le k'oˆ k'o kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ chiˇ e ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ luˉ baˬ e ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ kaꞈ maˇ g'a yehˇ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ kaꞈ maˇ g'a yehˇ ceˇ. Aˬ miˍ maˇ g'a yehˇ ve kaꞈ awˇ nyi gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le อำเภออมก๋อย ceˇ le. อำเภออมก๋อย อำเภอแม่อาย hpawˇ kaꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Hk'e k'o aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า chawˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve ceˇ le. Aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า chawˆ la ve le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o aˬ miˍ cehˬ hkuiˉ pawˍ taˇ k'e, maˇ heˆ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve law k'o kaꞈ le aˬ miˍ cehˬ hkuiˉ pawˍ taˇ k'e, aˬ miˍ ca pawˍ e leh tawˆ la ve law k'o le aˬ miˍ teˇ hpaˍ chawˆ pehˍ la ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ a lo cawˬ hk'awꞈ paˇ chi teˇ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ lawˬ k'awꞈ na sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui chi teˇ hkui รัฐบาลรักษาการ naˉ le นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา kaꞈ mvuhˇ awˬ จังหวัดนราธิวาส hpawˇ aˬ miˍ suhˍ poˆ ve hk'e te poˆ kuiˬ naˉ le poˆ ve, aˬ miˍ suhˍ teh poˆ ve hk'e le te poˆ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ paˇ awˬ yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ suhˍ poˆ ve tuˉ k'o maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ g'oꞈ teh le aˬ miˍ ดอกไม้เพลิง k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'awˆ teh kuiˬ te kuiˬ โรงงาน awˬ hk'aw lo aˬ miˍ poˆ toꞈ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ suh maˇ leh naˬ ve kaꞈ maˇ leh le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ e leh chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o k'awꞈ hkiˉ jaˇ ve le chi teˇ hkui iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, shaˉ g'awˬ ve mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ awˬ paˇ awˬ kui lo law k'o kaꞈ le awˬ piˍ kaꞈ maˇ daꞈ leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ chehˇ ve law mehˍ. Le haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Hk'e k'o hpu shi teˇ hpaˍ ga piˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ รัฐบาล kaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ law. Hk'e k'o ngaˬ hui le hpu shi maˇ cawˬ ga piˇ maˇ g'a law k'o kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le ka mui hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ paˍ k'o g'a kaˇ-oˬ hehˉ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ha pa suhˉ awˬ nyi htaˇ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ leuˆ a k'oˆ leh le ประธานรัฐสภา naˉ le อาจารย์วันนอร์ kaꞈ k'oˆ peuˬ ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve ceˇ, a ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ peuˬ laˉ ve นายกรัฐมนตรี leuˆ ve naˉ le นายพิธา htaꞈ leuˆ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve naˉ, teˇ pawˆ leuˆ leh maˇ g'a k'o le awˬ lawn chi ve kaꞈ le ผู้ตรวจการแผ่นดิน hpawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ taˍ keu ve htaꞈ pa taw ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve awˬ lawn htaꞈ teˇ hpawˇ le le cawˇ tuˬ le hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ biˇ lawꞈ leh htiˇ cawˇ tuˬ awˬ pon le yawˇ hui kaꞈ teˇ hpawˇ le le hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi a k'oˆ ve law. Maˇ heˆ law k'o yaꞈ nyi le ศาลรัฐธรรมนูญ hpawˇ naˉ le awˬ lawn chi jiˬ chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ hpawˇ laiˉ dawˇ hk'aˇ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, ศาลรัฐธรรมนูญ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี leuˆ ve chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tzuhˆ k'ai tuˬ sheˍ ve ceˇ. Shawˉ pawˍ maˇ k'awꞈ leuˆ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ g'a leuˆ naˍ maˇ suhˍ sheˍ le. ประธานรัฐสภา อาจารย์วันนอร์ le อาจารย์วันนอร์ มูฮัมหมัดนอร์ มะทา k'oˆ ve naˉ le สส leh สว teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ te feu piˇ ve lawˬ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ law k'o, ha pa suhˉ awˇ nyi, hiˉ ha pa htaˇ law k'o, รัฐสภา hpaw leh, สส leh สว teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh, นายกรัฐมนตรี teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ a k'oˆ leh, liꞈ teˇ hpaˍ tawˆ e taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, laiˉ hpawˇ ve sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve naˉ le hk'e te leh, ศาลรัฐธรรมนูญ hpawˇ kaꞈ, นายพิธา le นายกรัฐมนตรี teˇ pawˆ leuˆ leh maˇ g'a, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ hpehꞈ tuˬ ve laˇ hk'aˬ hk'e ve chi ve awˬ lawn jeˬ cheˆ maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw le, นายกรัฐมนตรี leuˆ ve chi kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'ai heꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ htaˇ k'awꞈ leuˆ tuˬ ve kaꞈ k'oˆ maˇ g'a heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o พรรคเพื่อไทย kaꞈ le yawˇ chi พรรคก้าวไกล aꞈ, teˇ geh maˇ chehˇ k'oˆ leh tawˆ la ve le MOU hiˉ พรรค teˇ geh pawˇ daꞈ a k'oˆ a ve chaw chi teˇ hkui พรรคเพื่อไทย yawˇ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o พรรคก้าวไกล yawˇ รัฐบาล จัดตั้ง maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui le พรรคเพื่อไทย mehˇ g'a maˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui k'awꞈ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo le tzuhˆ tawˆ la ve awˬ lawn k'o, ม.112 k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu ve นโยบาย laiˉ ceuˬ ve hpawˇ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw pehˬ tawˆ la taˍ ve ceˇ. Pehˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui พรรคเพื่อไทย kaꞈ le hk'a caweh nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ moˍ te leh paˍ hto aˉ ve aˉ nyi kaꞈ le mvuhˇ awˬ พรรคเพื่อไทย le kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh paˍ hto aˉ ve ceˇ. Hk'e te leh chi ve awˬ lawn kaꞈ le yaꞈ nyi maˇ heˆ law k'o พรรคเพื่อไทย chi yawˇ hui รัฐบาล จัดตั้ง tuˬ ve a shuˍ a shuˍ teˇ moˍ htaꞈ le hk'aˬ teˇ hpaˍ pawˇ la tuˬ ve teˇ hpaˍ hto laˇ k'oˆ a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'ai heꞈ ve ceˇ. Le chi teˇ hkui maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve, nyi mawˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ tzuhˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui sa taˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve yoˬ. Le ทักษิณ le oˇ htaˇ นายกรัฐมนตรี te jaw ve naˉ ทักษิณ kaꞈ, maˇ heˆ law k'o chi hiˉ ha pa le teˇ chi nyi htaˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ sheˍ le k'awꞈ la naˍ maˇ k'awꞈ la naˍ le sa taˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ law nyi a ve yoˬ. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve ka mui a teˇ hpaˍ naˉ, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nehˉ hui mehˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ le รัฐบาล จัดตั้ง maˇ g'a heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve 30 g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve yoˬ. Le hk'e te leh hk'aˬ htaˇ k'awꞈ leuˆ tuˬ naˍ, hk'aˬ htaˇ k'awꞈ te tuˬ naˍ le chi kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ceˇ. Le teˇ yaꞈ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ tzuhˆ k'ai a heꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ leh pa haˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'ai sheˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ศาลรัฐธรรมนูญ suhˉ jeˬ kuiˬ hpawˇ ve kaꞈ le yawˇ hui teˇ hpawˇ le le hk'a dehꞈ nyi leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo jeˬ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. A loˍ kaꞈ mui hpawˇ k'oˆ kaꞈ a loˍ aˬ miˍ tsuhˆ ve hk'e yoˬ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ laiˉ hkawˇ le tawˆ la ve a loˍ le liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ online hpawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Le awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Le maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ hpehˇ tawˆ ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ online hpawˇ sa taˇ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le neˉ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ nawˬ hui geh hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve naˉ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laˇ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a caweh ha lehˬ ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chaw le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve iˉ shiˍ miˬ teˇ hpaˍ te a ve chaw aˬ laˬ hk'e 3000 lai hk'e cawˬ ve ceˇ. Le hk'e te leh chi beuꞈ nyi haˉ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ mvuh suhˍ, ngawˆ suhˍ, ทุเรียน suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ te a laˇ-oˬ mehˍ. Le hk'e k'o laiˉ kaꞈ law k'o awˬ suhˍ kaꞈ g'a shaˉ haw law. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ laˇ yaˇ suhˍ nawꞈ ve awˬ yanˇ chaw awˬ viˉ viˉ htaˇ chaw mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw laˇ yaˇ suhˍ kaꞈ awˬ viˉ viˉ maˇ g'a leh cawˬ hk'awꞈ paˇ laˇ yaˇ suhˍ maˇ cawˬ maˇ ceˇ. Laˇ yaˇ suhˍ maˇ cawˬ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ laˇ ve naˉ cawˬ hk'awꞈ paˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve laˇ yaˇ suhˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ shaˍ loꞈ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Le laˇ yaˇ suhˍ teˇ kiˉ lo ve aꞈ kaꞈ le 30 baˬ awˬ hk'oˆ g'a ve chi hk'e kaꞈ maˇ g'a hpuˇ jaw ve kaꞈ 10 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ chaw 30 baꞈ awˬ leuˉ taˆ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ yaˇ miˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ kuiˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui te caˇ meuꞈ caˇ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ law k'o le awˬ hpfuhˇ daꞈ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ law k'o maˇ daꞈ ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ-a, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ kaꞈ nyi ma taˇ i le. K'awꞈ caˉ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ le teˇ law kaꞈ k'awꞈ na sheˍ. Puiˉ caˇ k'aw pui laˇ ve hk'e ro a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Neˇ hui Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Ceˇ maiˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ-oˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ-oˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ awˬ chaw puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve hk'e lo a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui Caˇ vaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui sha taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Caˇ vaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e ro a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ ha pa kehˉ teˇ ha pa maˇ taˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Ngaˇ ha pa htaˇ ngaˬ hui Caˇ vaꞈ Ceˇ maiˍ hk'e ro a naˍ hpehꞈ ve awˬ 178 g'aˇ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh hkawꞈ ha pa chaw 901 g'aˇ k'awꞈ gaˬ ve ceˇ. Hk'e te leh suhˍ ha pa awˬ hk'aw lo le 952 g'aˇ k'awꞈ naˍ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'e ro a naˍ hpehꞈ k'ai peuˬ ve 2316 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh hk'e ro a naˍ teˇ hpaˍ tehˆ mawˬ ve lehˬ 89 hk'aˆ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve k'awꞈ mawˬ ve kaꞈ 406 hk'aˆ k'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ อำเภอเมือง le อำเภอแม่อาย teˇ taw hpawˇ shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve hk'e ro a naˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ-oˬ kaꞈ naˍ jaˇ law le. Naˍ hpuiˇ a naˍ k'oˆ ve naˉ le puiˉ caˇ k'aw pui vuiˬ laˇ ve hk'e ro a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ-oˬ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh le neˇ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ chiꞈ tcuh mehˍ. Maˇ awˬ ve le taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ k'aˆ caˇ ve puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e ro a naˍ pui vuiˬ laˇ ve hk'e k'o teˇ yanˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Hk'e ro a naˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, โรคปวดข้อยุงลาย kaꞈ ceˇ le. โรคปวดข้อยุงลาย เชื้อไวรัสซิก้า kaꞈ ceˇ le, ไข้มาลาเรีย kaꞈ ceˇ k'oˆ ma. A loˬ, puiˉ caˇ k'aw awˬ shehˍ ma chi hiˆ kaꞈ awˬ tawꞈ ma a naˍ naˍ beuˬ pui vuiˬ laˇ ve k'o cawˬ ehˉ ma ve maˇ heˆ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le neˇ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw maˇ chiꞈ tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ puiˉ caˇ k'aw tawˆ la kuiˬ awˬ ti awˬ yehˉ hpiˇ maˇ la kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a gu tcuh baˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˇ lehˬ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na heˆ. ตำรวจภูธรภาค 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˆ suhˍ suhˍ laˬ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le naˆ tsuhˇ kaꞈ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o hpaw e g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Yaˇ maˆ suhˍ hk'a peu-eˬ suhˍ laˬ suhˍ ceˇ. Le chi teˇ pawˆ ตำรวจภูธรภาค 5 yuˬ g'a ve ceˇ. Le kaˇ kaꞈ teˇ hkeh, mawꞈ htawꞈ kaꞈ teˇ hkeh ceˇ. Yuˬ g'a kuiˬ awˬ ti lehˬ nawˉ kaˇ yaꞈ k'aw ci sehˉ ci hkawˆ hpawꞈ ceˇ. Le ci sehˉ ci hkawˆ hpawꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ teˇ laˬ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Le yaˇ maˆ suhˍ le miˬ tcuhˉ hpawꞈ lawˬ mehˍ le chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ g'a ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le, yaꞈ nyi kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ. Shawˉ pawˍ toˉ k'o taˆ ve naˍ maˇ taˆ naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ maˇ mawˬ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi 60 sa taˇ taˆ ve le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ a loˬ teˇ liˇ ve kaꞈ 40 baꞈ gaˬ yoˬ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o 40 baꞈ hpaˆ kaꞈ g'a vuiˬ yehˇ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ naˉ ngaˬ hui Caˇ vaꞈ ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chaw shu ca guiˇ la leh hpu g'a loꞈ la ve hpawˇ maˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'awꞈ hk'eu daꞈ ve teˇ yanˇ chaw le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ lawˬ ceˇ mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hawˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ te caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ taˆ lawˬ ceˇ. A loˬ, chi teˇ maˬ toˉ k'o awˬ tehˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ tehˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o le nyi a nyi sheˍ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ leh g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ ve law k'o maˇ hk'eu daꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ ngaˬ hui Caˇ vaꞈ ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo shu ca guiˇ la maˇ jaˇ le. Hkehˉ chaw baˬ mvuhˇmiˬ ca guiˇ la mawˇ hawˇ g'a maˇ ve naˉ le, k'oˆ a laˇ k'o maˇ jaˇ ve teˇ viˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Caˇ vaꞈ ceˇ maiˍ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o naˉ le, shu ca geuˆ la ve htaꞈ pa taw hpu loꞈ la maˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ law k'o, maˇ taˆ leh maˇ piˍ maˇ pa leh, caˇ hpfuhˇ leh awˬ g'a ve kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ chaw maˇ hkeu daꞈ-o ceˇ mehˍ le, maˇ hkeu daꞈ-o ceˇ mehˍ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a laˇ k'o le dawˇ nyi tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ leh a maˇ maˇ kaꞈ hk'aˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hpfuhˇ law k'o awˬ piˍ hk'aˇ-oˬ ceˇ le, hpehꞈ sha kuiˬ maˇ mawˬ le. Maˇ hpehꞈ sha laˇ kaꞈ teˇ ha pa pun teˇ ha pa caˇ lawˬ dawˬ lawˬ laˇ k'o kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo a tcuhˉ sha mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ teˇ ha pa teˇ ha pa ceh kaꞈ caˇ maˇ lawˬ dawˬ maˇ lawˬ leh jeˬ cha leh ca chiˇ ca ngaˬ leh, a loˇ jeˬ peuˬ jeˬ taˆ te leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o jeˬ pfuhˇ maˇ g'aˇ-e leh, uˉ hkeuꞈ kaꞈ pawˇ liꞈ la yoˬ ceˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve yehˬ ธนาคาร awˬ hk'aw lo vuiˬ chehˇ a ve teˇ hpaˍ dawꞈ biˇ a kaꞈ k'awꞈ taˆ a ceˇ a loˬ. Taˆ ve tuˉ k'o hk'e yoˬ le. A loˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le heh tehꞈ jaˇ le, heh tehꞈ jaˇ. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve เศรษฐกิจ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui teˇ lawn teˇ geh k'awꞈ na sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ, a naˍ laiˉ ceuˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve law le. A naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law mehˍ. Tcuh yehˬ lonˉ a naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˉ le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ hk'aˇ laiˉ yaꞈ te leh, mvuhˇmiˬ yaˇ geh lo hiˍ caˇ g'a tuˬ le g'aˇ hteꞈ cawˬ laˬ chehˇ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่ chi teˇ hpaˍ lehˬ, online hpawˇ te maˇ g'a ceˇ, taˇ yoˬ ceˇ. ใบขับขี่ online hpawˇ te laˇ g'a ve k'oˆ ve chi lehˬ, ehˍ hk'ehˍ ceˇ mehˍ le nawˬ hui htaꞈ hpu hiˍ caˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ Facebook fan page live hpawˇ link ca feu laˇ ve k'oˆ ma le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, le link chi ve ใบขับขี่ online te g'a ve hpu chi hk'e maˇ heˆ keu piˇ k'o g'a ve k'oˆ leh le, te loꞈ la ve kaꞈ hk'a biˇ laiˉ pawˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ Facebook fan page hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na hk'e le te leh สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo ve awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ htawꞈ keu a leh le awˬ tehˬ hk'e le te puiˉ jaˇ hiˍ lehˬ paˍ teˇ hpaˍ chi kaꞈ. Hk'e k'o yawˇ hui hiˍ lehˬ hiˍ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma ใบขับขี่ chaw a shu yawˇ awˬ to k'ai leh g'a ca te ve mehˍ. Neˇ hui awˬ ta shu te laˇ maˇ g'a. A ma te leh k'oˆ k'o awˬ ha g'a htawꞈ laꞈ naw g'a nyiˉ บัตรประชาชน g'a yehˇ ve le. Hk'e k'o ใบขับขี่ te ve chi lehˬ online hk'aw te maˇ g'a le. สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te le awˬ lawn k'o mawꞈ htawꞈ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่ te ve law k'o 1000 baꞈ k'oˆ ve ceˇ. Kaˇ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่ te law k'o 600 baꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hpu piˇ a laˇ k'o le ใบขับขี่ teˇ pawˆ teˇ g'a ve sawꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve ceˇ. Kaˇ g'aꞈ maˍ laˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve ceˇ. Le shaˍ tiꞈ te mehˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ ceˇ le ใบขับขี่ online hpawˇ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ teˇ co e ve awˬ yanˇ chaw yaˇ kaꞈ a loˬ le laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ puiˉ jaˇ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hiˍ caˇ ve naˉ. Chi hk'e ve lehˬ caˇ hkehˇ maˇ zuhˬ ceˇ mehˍ le hk'aˬ mawˇ e g'a caˇ naˍ maˇ suhˍ naˉ le caˇ hkehˇ maˇ yeˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ shu a hiˍ lehˬ hiˍ caˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw maˇ maw ceˇ le maˇ yeˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ chi maˇ chi maˇ g'a caˇ kaꞈ le ngaˬ hui leh awˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te ve law k'o caˇ hkehˇ zuhˬ a ceˇ mehˍ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook fan page hpawˇ k'o kaꞈ 1100 g'aˇ hpaˆ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law. YouTube hpawˇ kaꞈ le 693 g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ teˇ feuˍ la mawˬ le laꞈ naw peuˬ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feuˍ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Aˬ miˍ haˉ meuˇ awˬ zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'aꞈ laˇ ve, a loˬ, dawˇ tuˬ maˇ jaˇ le, dawˇ nyi tuˬ pehꞈ jaˇ chi kaꞈ dawˇ nyi, oˇ ve kaꞈ dawˇ nyi te leh le, aˉ meh aˉ zuhꞈ meuˇ meuˇ a maˇ k'a laˇ ve, hk'e te leh yaꞈ puiˉ aˉ zuhꞈ meuˇ kaꞈ geuꞈ la-oˬ law mehˍ le. Awˬ hk'e le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve nyi a nyi shaˍ le kaꞈ tuˉ awˬ ha le. Mawˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ g'a shaˍ ve le ceˇ chi, Messenger hpawˇ shaˍ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehˇ yaw maˇ k'oˆ, heꞈ liˉ cuˬ le, teˇ hpaˍ shaˍ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ vuiˬ leh le, yehˇ k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ daꞈ maˇ yehˇ daꞈ ve kaꞈ le, a ciˉ k'awꞈ hto laˇ le. Nawˬ hui yehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a yehˇ piˇ le. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a yehˇ piˇ. Maˇ naˬ ve chaw lehˬ maˇ loˍ mehˍ le. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ teˇ maˍ te leh heꞈ liˉ cuˬ teˇ htuˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ a yiˇ yuˬ leh feu laˇ ve le. Awˬ meh hk'aˬ ma g'a le k'oˆ k'o, hk'aˬ ma kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ naˬ ve chaw law k'o maˇ loˍ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu kaꞈ na-e gaˇ ve, na-e gaˇ ve htaꞈ pa taw teˇ maˍ teˇ htiˇ heuˆ kaꞈ ngaˬ cuˇ caˇ leh, heꞈ liˉ cuˬ maˇ k'oˆ hpehˇ yawˇ teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh k'o, awˬ kiˇ awˬ ngaˇ shawˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˇ ca-e ve naˉ le. Hpawˇ deuˬ neˉ a kaꞈ naˆ naˆ lehˬ teˇ tawˆ la laˇ k'o le. Hk'e k'o awˬ shaˍ meh tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hpawˇ deuˬ naˆ tsuhˇ k'oˆ ve naˉ, saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le saˍ laˇ hpehꞈ awˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw law k'o maˇ loˍ le, maˇ loˍ le. Hk'e k'o shaˍ maˇ hpu hk'aˬ hk'e le ceˇ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ tawˆ la mawˬ heˆ le. Shaˍ maˇ hpu shaˍ taˇ maˇ tawˆ la mawˬ heˆ mehˍ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ tcuhˉ nyi nyi shaˍ hk'e k'oˆ bvuhꞈ naˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ ve, yaꞈ puiˉ aˉ hkawꞈ ha 99 g'aˇ taˆ gaˬ ve ceˇ YouTube hpawˇ le. Noˉ hpawˇ kaꞈ le, hui hki liˇ maˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Awˬ nyi paˍ noˉ hpaˇ do k'oˆ leh, awˬ viˉ ma na tehˉ ca ca di kaꞈ le, sai sai kaꞈ leh dawˇ nawˇ sheˍ mehˍ kaꞈ daꞈ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Sai sai kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le, te te kaꞈ, รัตนาคุณพรสวรรค์ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ zaꞈ leh awˬ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ pi kaꞈ yawˇ awˬ yaˇ miˇ le g'uˇ piˍ g'a hpeꞈ leh naˆ tsuhˇ yawˇ g'a zuhꞈ ve htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ awˬ yaˇ miˇ aꞈ zuhꞈ shaw-e ve ceˇ le. Awˬ e hpehꞈ ve k'o awˬ yaˇ haꞈ ve k'o, leh kuiˬ maˇ cawˬ naˉ le. Yaˇ yehˬ k'a cawˬ kaꞈ yaˇ haꞈ k'oˆ ve g'a k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheˍ ve le. Awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ e haꞈ pehnˇ ve chaw yuˬ leh tehˆ nyi maˇ g'a k'oˆ ve chi ve aꞈ laˬ ve mehˍ le. Sai tai tai awˬ nyi ma a riˇ shaˍ hpaˇ miˇ hpawˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na tehˉ hpo li hpu sheˍ dawˇ nawˇ sheˍ mehˍ kaꞈ le, na bon law kaw, mawˬ naˉ cha na cehˉ caˬ heh awˬ viˉ paˍ caˬ mvuhˇ kaꞈ mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ hu paˍ kaꞈ le noˉ hpawˇ awˬ vi kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ กดถูกใจ te laˇ ve le, 120 g'aˇ law le. YouTube hpawˇ, hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ a tcuhˉ nyi nyi shaˍ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ la leh กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ le naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, wow, 110 law mehˍ. Comment taˆ laˇ ve, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve 803 le. Laꞈ naw peuˬ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve 1100 g'aˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สวัสดีค่ะ saˍ laꞈ ma, yaꞈ nyi 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ htaˇ hpaˇ yaˇ hpaiˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, mvuhˇ haw kaꞈ hehˇ jaˇ ceˇ, chi teˇ hkui kaꞈ laˬ chehˇ heˆ, shehˆ nyi awˇ nyi gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Hpaˇ yaˇ hpaiˍ hpawˇ kaꞈ daꞈ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le chi teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ-oˬ mehˍ, review laˇ ve chaw teˇ hpaˍ le. โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ-oˬ, hpehˇ yawˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve naˉ, daꞈ maˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le le ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ hpaw haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Le โทรศัพท์ te laˇ hpehꞈ-oˬ. Le dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˬ hk'e ve yehˇ nyi leh daꞈ maˇ daꞈ ve hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le hto laˇ hpehꞈ ve โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ-oˬ le, 0910699998. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ feu k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi feu-a ve shawˉ pawˍ gaˬ la tuˬ yoˬ le, maˇ vuiˇ jaˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o naˉ, shawˉ pawˍ gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ hk'a gaˬ laˬ tuˬ le ceˇ, ha pa suhˉ hiˉ nyi hk'a gaˬ ceˇ. Cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ puiˉ daꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Hpawˇ deuˬ meh meuˇ ci tuˬ awˬ kaꞈ feu laˇ g'a-o leh naˍ ceˇ. Ngaˬ meh ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ feu laˇ puiˉ k'oˆ ma le, saˍ laꞈ ma-oˬ, pawˇ daꞈ heuˆ gaˇ neˬ ceˇ, pawˇ daꞈ hpehꞈ-aw le. Heˍ liˉ ceuˬ hk'aˬ ma le ceˇ, 200 baꞈ le teˇ hteˆ ve aꞈ. Hk'aˬ hk'e te caˉ dawˬ ve le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ ve aꞈ 20 30 le, teˇ htawꞈ kawˉ ve aꞈ maˇ caˇ heꞈ htaˇ iˉ kaˆ g'uiˬ haw teˇ pawˆ 8 baꞈ heꞈ ceˇ, 8 baꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ caˇ dawˬ k'oˆ ve naˉ, 10 naˍ htiˇ taˍ leh 20 naˍ htiˇ hk'e caˇ hpehꞈ ve ceˇ. Aˬ miˍ chi tehꞈ leh yehˇ yehˇ caˆ ceˇ mehˍ le. Caˇ hpehꞈ ve le, caˇ leh dawˬ ve chaw, mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ tu la leh teꞈ chiˉ maˇ caˇ heꞈ htaˇ le, heˍ liˉ ceuˬ teˇ hkehˇ dawˬ ve law k'o, laiˉ ceuˬ hpawˇ awˬ bon g'a jaˇ law le heˍ liˉ ceuˬ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ suhˍ mvuh ve le, baoˍ vaˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le shaꞈ dawˬ hpehꞈ-aw mehˍ. สวัสดีค่ะ pa maˇ hpaˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le, hk'a dehꞈ hpaw piˇ chehˇ ve ceˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Hpehˇ yawˇ law k'o, oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˍ ve, awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve teˇ hpaˍ hkehˇ-a mehˍ le, yaˇ nyi le. K'oˆ ve tawˇ hkawˇ chaw hk'a dehꞈ maˇ heˆ k'oˆ ma, yehˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ maˇ daꞈ ve hto laˇ mehˍ le, daꞈ maˇ daꞈ ve hto laˇ le yehˇ chehˇ ve. Hello. Hello. ค่ะ ใคร เมื่อกี้ยาดม ยาดมไม่ใช่เหรอ ยาดมใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อันละเท่าไหร่คะ อันละ 150 บาทค่ะ เดี๋ยวผู้ซื้อ งั้นเดี๋ยวส่งที่อยู่ไปให้ที่ใช้นะคะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ Hello. Hello. Saˍ ma-oˬ, delivery te htaˇ k'o, aˉ poꞈ k'o teˇ kuiˬ heuˆ gaˇ ve oˇ ma. Teˇ kuiˬ laˇ, aˉ poꞈ k'o teˇ kuiˬ k'o 3500 baꞈ le, 3500 baꞈ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh kaꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. A mvuhˇ ngaˬ k'awꞈ teˇ k'awꞈ laˇ mehˍ laˇ, awˬ meh g'a na leh. Le, 2024 hk'awꞈ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ htaˇ le, hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, awˬ meh keu la hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ geh awˬ leh saˍ ma fehˉ liꞈ geh awˬ nyiˇ g'aˇ geh awˬ keu la hpehꞈ awˬ meh. Mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, keu la hpehꞈ awˬ meh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o, mawˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Heꞈ liˉ ciˬ, heꞈ liˉ ciˬ le, heꞈ liˉ ciˬ k'oˆ ve law. Liˉ ciˬ maˇ heˆ le, ngaˬ k'oˆ hpiˇ ve naˉ. Caˇ dawˬ hpehꞈ ve mehˍ le, caˇ dawˬ hpehꞈ ve. Caˇ dawˬ maw k'o, hk'aˇ ve law le, hk'e k'o chi ma ma taˇ keu le, cawˇ lawꞈ cawˇ lawꞈ e keu. Hello. Hello. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ kaꞈ tcuhˉ naˆ tcuhˉ heuˆ gaˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ le. Heˍ liˉ ciˬ k'oˆ ve. Oˇ caˇ dawˬ ve laˇ e, chaw mvuh mehˍ, mvuh heˍ liˉ ciˬ k'oˆ ve e mvuh. Tcuhˉ heuˆ gaˇ k'oˆ ve, nawˬ tiˇ yuˬ ngaˬ feu laˇ, feu laˇ tcuhˉ shuˍ a k'oˆ ve. A mvuh ngaˬ k'awꞈ teˇ k'awꞈ la e laˇ, nawˬ ngaˬ ve Facebook a cawˬ laˇ. Cawˬ leh mehˉ awˬ lawn k'oˆ yoˬ. Oˬ, naˍ hkaˇ bon na chehˇ ve yoˬ, nawˬ paˍ kaꞈ laˇ ve na chehˇ ve k'awꞈ shaˍ laˇ ve. Yoˬ, ngaˬ paˍ kaꞈ ve awˬ hawˉ oˇ teˇ hk'aˇ oˇ ve nyiˉ kuiˬ pehˇ leh oˇ message hk'awꞈ bvuhꞈ ka laˇ htiˇ yuˬ teˇ g'uiˬ maˇ heˆ kaꞈ maˇ te puiˉ law k'o ngaˬ k'awꞈ teˇ k'awꞈ la e laˇ. Ngaˬ te puiˉ ngaˬ bvuhꞈ taˇ laˇ. OK, OK, awˬ bon jaˇ e. Awˬ bon jaˇ le, ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ cuˇ na awˬ nyi le 0910699998 cuˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ yawˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ ma, daꞈ maˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e ve โทรศัพท์ teˇ g'aˇ g'aˇ a ciˉ te keu a laˇ ne le, daꞈ maˇ daꞈ ve. Laiˉ g'aˇ tuˉ k'o โทรศัพท์ te leh k'oˆ laˇ ve le, naˉ lo hkehˇ jaˇ law ceˇ oˉ k'oˍ naˍ ve g'aꞈ yaꞈ sheh kaꞈ a pi teˇ g'aˇ kaꞈ te laˇ ve, suhˉ k'o haˆ k'awꞈ feu a k'oˆ laˇ ve le, yawˇ mawˇ poˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hpehꞈ ve yoˬ le, k'awꞈ feu laˇ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ awˬ tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve maˇ k'oˆ le, awˬ lawn teˇ hpaˍ paoˉ hto gaˇ ve law k'o โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ awˬ le chi teˇ hkui le. Te loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ le. เบอร์โทรศัพท์ cuˇ na awˬ nyi awˬ hk'oˆ taˆ ve le. Hello. Naˆ tsuhˇ chi oˇ ve, hk'aw da naˆ tsuhˇ dawˬ chehˇ ve, hk'aiˉ ma naˆ tsuhˇ dawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ dawˬ hpehꞈ a laˇ. Caˇ dawˬ hpehꞈ a, caˇ dawˬ hpehꞈ a. Hello. Hello, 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 tawˇ yaw nyi. Hello, hello. Oˬ, suˆ ce peuˬ le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ laiˉ g'aˇ te loꞈ la laˇ leh hk'e k'ai heꞈ ve. Ok le. Yehˇ chehˇ ve chaw kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ maˇ naˍ ve le, le maˇ heˆ leh maˇ te loꞈ la haˆ ve le naˍ. Ok, ngaˬ geh awˬ Messenger hpawˇ cawˇ k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ law k'oˆ leh, ha k'awꞈ fuiˍ aꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ shaˍ laˇ ve meh. Ok le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon g'a piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hello. Hello. Eˬ. สั่งอันนั้นค่ะ ที่เป็นเห็ดหลินจือค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะติดต่อกลับไปนะคะ ค่ะ หนูทักไปในเพจนะคะ อ๋อ ได้ค่ะ ทักมาเลยค่ะ ทักมาในเพจค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ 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 Eˬ le, heꞈ liˉ cuˬ shaˍ ve ceˇ, heꞈ liˉ cuˬ. Eˬ le, k'ai shaˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e maˇ tiˉ heꞈ mehˍ.